Sinzi wendem ki Tibetan nambe nyin thamar mangsu sobe wemi kuship Joe Biden ki Ohio tham Pennsylvania yu pemba namla reku thamade shudu. It's time to stand up. Yalan shebe tuzu lebare. Nganzu mangsu sosu ladu lembe tuzu lebare la nganzu che tuba shikre. Nganzu tile shida chaga yore. Real clear politics sebe mimangi samzu chokdom la shina Pennsylvania ne kuship Biden la gyabgyo gyaja shi mawa sun yu. Wenga nidon chudu lo kuship Trump ngati tiga rangi mimangi samsho na gyabgyo yabuto megya nenga chingi ngati tine kongla gyega top yobare. Sanimar Florida ru sinzinki wudu dunzum chenbushi gongtop yu. Nedun yeshibe sena kongla gyega top gyur ngati tine yinji gyega top gu. Tene ngadi rere ne wudu tuzo gu wusho ki gyega top gyur gaksa cha yobare. Konzu mizo tendre gongtop gi me. Misu shigla mizo tendre me. Tendre mizo kanda chene yongare sena laryan America lapchin soshinbar tu yu. Making America great again. That's what gets guys. Ngeja ki mimangi samzu chokdam na Florida ru kushab Biden ta kushab Trump ni danda cha yu. Sadawe ni sinzin Pennsylvania thang chang Carolina, Michigan, Wisconsin che la wudu chida nangche pebyo batang nidon chudu lor kongla ngade tezu changmane gega sun yu. Wenga dilo ngade tedane wemin nikar danda cha yu batang yang ka ji la kushab Biden la gyabgyo mangwa sun yu yindu. Wudu chida kab kushab Biden ki sinzi Trump ki doi neyam la donglen chebe kab genkur yabu ma shebe kar neyam lartu du duwe kor so lenglo na yubare. He did that. His own chief of staff said last week. Donald Trump ki netu la gobda shune tarja kabu char yore. Kongi tedar cheba dunjango ma kongi leje ba zo nganzu netu te lu tongi yin nganzu ti chedu kanya chegime sung yore. Kushab Trump ki doi neyam machumbe ngungi benjo pegi kor neshe nange yobatang kushab Biden ki che bargyu yin batang lega shurgyu mangtu zhugyu yin ba gyumzen chang yu. Biden will raise your taxes $4 trillion. Kongi kirangi che takti shila bargyu re. Diktim gyache wata mangtu tong re la soro goya wata lega yegab shen la tong re. Tezu ni kongi mizi chila nang deba re. Wudu nimu nge la ariwa saya guju gongal hagi yegi tambe wesho pen simbata. Dilo nyewe lugyu na wepemba changbor mangsho ki we luba lote chayu yenba seba cheken mangbo yoba re. Yegi tambe wesho zi gyayur tuzu gorgyu yenba tang ngade ka chi la wesho danda toba nam timgangi taju la gugu baten wesho lube gongmor wesho gega token su yeme takju chegyu kagu chayu yenba re.